السلام عليكم إخواني التلاميذ أخواتي التلميذات، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. إن شاء الله غادي نشوفوا التمارين ديال الدرس ديال لا تيوري دي زونسومبل. درنا غير هاد جوج ديال التمارين، من بعد إن شاء الله غادي نشوفوا أنواع أخرين من التمارين ديال هاد الدرس هذا. نبداو التمرين الأول exercice 1. Alors soit A, B et C, trois ensembles, montrer que A inclus dans B inclus dans C équivalent à A union B égale à B inter C. Exercice 2, soit A, B et C, trois parties de E, montrer que A moins B union C égale à A moins B moins C. Et puis A union B moins C égale à A union B moins C moins A. Donc نبداو على بركة الله بالنسبة للتمرين الأول. Donc التمرين الأول هنا قال لك أسيدي montrer هاد l'équivalence, montrer que A inclus dans B inclus dans C équivalent à dire que A union B égale à B inter C. Alors on va supposer, supposons que A inclus dans B inclus dans C. Montrons que A union B égale à B inter C. Alors, qu'est-ce qu'on a? On a A inclus dans B. Alors, A inclus dans B implique quoi? Implique que A union B égale à B. هادشي شفناه في الكود. يعني باش نعقلوا على هاد سميتو الخاصية، حيت هنا كاين ليكيفالونس، مي حنا اون ا بوزوان اونيكمون دو لامبليكاسيون باش نعقلوا على هادي. دونك شنو كنقولوا ديما كنقولوا A inclus dans B. دونك كناخذوا الكبير فيهم، يعني هي لا ريونيون ايكال B، ياك؟ ولكن الا بغينا الانترسيكسيون كنقولوا A ايكال A انتر B. دونك حنا بغينا غير A يونيون B ايكال B. اي شنو عندي ثاني؟ عندي ثاني B inclus dans C. هنا خاصني ناخذ الانترسيكسيون، لحقاش عندي هنا الانترسيكسيون عندي لا ريونيون. دونك غادي نقولوا B انتر C égale الصغير فيهم دونك هي B. Alors qu'est-ce qu'on a? A union B égale B, B inter C égale B. Donc A union B égale B inter C. Calculons, démontrons l'implication l'eau. Maintenant, supposons que A union B égale à B inter C. Maintenant, montrons que A inclus dans B inclus dans C. Alors pour montrer que A inclus dans B, alors on dit là, il suffit de montrer que on démontre un A union B égale à B. On va démontrer pour montrer que B inclus dans C, on doit montrer que B égale à B inter C. D'accord? On montre que B inter C égale à C. Alors qu'est-ce qu'on a? On a A union B, plutôt on a B, il est inclus dans A union B. Donc il suffit de montrer que A union B est inclus dans B. Or, A union B, c'est quoi? Égal à B inter C. Implique que A union B, il est inclus
dans B. Voilà. Car, شنو عندي هنا؟ car كنعرفوا أن B inter C est inclus dans B. Donc A union B égale A union B inclus dans B. Alors, B égale A union B. Bon, je répète. B, donc nous devons montrer que B égale A union B pour montrer que A inclus dans B. Et nous devons montrer que B égale à B inter C pour montrer que B inclus dans C. Alors, qu'est-ce qu'on a? On sait que B il est inclus dans A union B. Ça, c'est évident, puisque ça, c'est la réunion de deux ensembles, donc il est inclus dans B. C'est-à-dire il contient B. Or, A union B égale à B inter C. Alors, on a A union B égale à B inter C. Alors, A union B inclus dans B. B inter C. B inter C, normalement, qu'est-ce qu'on inclut dans B? Mais B inter C, c'est A union B. Donc, A union B inclus dans B. Donc, A union B inclus dans B. Et par la suite, B égale à A union B. Puisqu'on a ici B inclus dans... puisqu'on a B inclus dans A union B, et on a montré que A union B inclus dans B. Donc, B égale à A union B. Ce qui implique que A inclus dans B. Alors, nous devons montrer que B égale à B inter C. On a B inter C, il est inclus dans B, puisque c'est l'intersection. Donc il suffit de montrer que B il est inclus dans B inter C. Or B il est inclus dans A union B. Et A union B, ce n'est autre que B inter C. Alors B il est inclus, c'est A union B et B inter C. Alors B il est inclus dans B inter C. Et ici on a B inter C il est inclus dans B. Donc B égale à B inter C. Par la suite, B il est inclus dans C. Donc finalement, on va le l'indiquer là. Je prends ça. Finalement, A inclus dans B, inclus dans C. D'où l'équivalence. Puisqu'on a ici, on a supposé dès le départ A inclus dans B, inclus dans C. Et on a montré que A union B égale à B inter C. Voilà, il y a de la démarche. Et puis, on a supposé maintenant que A union B égale à B inter C. Et on a montré que A inclus dans B inclus dans C. Alors maintenant, on passe au deuxième exercice. Alors, le deuxième exercice, A, B, ce sont trois parties de l'ensemble E. Alors, montrer que A moins B union C égale à A moins B moins C. Alors, qu'est-ce qu'on a ici? On a A moins B union C. Je vais appliquer la propriété il y a A moins B est égal à A inter B bar. Donc je vais l'appliquer, donc on va A, elle est égale à A inter la barre de B union C, c'est-à-dire le complémentaire de B union C. Et puis, on va dire A inter, et là je vais appliquer la propriété liée à elle. Barre ديال A union B هي barre ديال A inter B bar. وثاني عندي هذه هي A bar union B bar. Donc ça c'est
B bar انتر سي بار. et en même temps كنشوف فين خصني نوصل. دونك خصني نوصل لهنا. دونك عندي هادي سي ا انتر B bar انتر سي بار. دونك هنا ça c'est A inter B bar, donc c'est A moins B. عندي تاني هنا انتر سي بار كيف قلنا. دونك هادي هنا بيسكو B bar كترجع بوان. دونك ندير هنا moins C. دونك سي بيان لو ريزولت. دونك A moins B moins C. Donc maintenant, نشوفو la deuxième égalité. Montrer que A union B moins C égale à A union B moins C moins A. Alors on a A union B moins C est égal. Alors ça c'est A union B inter C bar. J'applique la propriété de. Et là, je vais utiliser la distributivité de la réunion par rapport à l'intersection. C'est pour faire apparaître A union B. Ça c'est A union B. A union B inter. A union C bar. هنا بدات تتبان. دونك عندي هنا A union B بدات كتبان. بقات لي دابا هذه هي اللي غادي نترونسفورميها. غندير هنا A union B انتر. بون هنا عندي هنا A غندير هنايا البار ديال A union C بار. علاش؟ عشان عندي هنا A بار ديال A سي A. هادشي شفناه. دونك هادي اش غتولي عندي؟ دونك سا سي A union B انتر. هنا البار ديال هاد لونسومبل مع البار ديال هادي. دونك غترجع لي بار ديال A انتر سي. فوالا دونك هاد البار ها هو هنا هذا شتي غيتحيدو غيولي واحد. هادي غترجع انترسيكسيون غتبقى لنا A بار هنا وهنا غتولي سي. دونك عندي هادي سي كون. دونك هادي غتولي هي A union B. ياك غنجي هنا غنديرو دابا عندي هنا انتر. هاد البار هذا غيولي موان. هاد البار هذا غيولي موان. كيف كنقولو في لابروبريتي قلنا فاش قلنا A موان B هي شناهي؟ هي A انتر B بار. داكوغ. دونك هاد البار هذا غيولي موان. غتعطيني هنا موان. هادي غندير سي غتولي هنا سي انتر A بار. داكوغ. جو ريبيت. دابا عندي هاد البار انتر هادي جو في ابليكي هادي. ياك دونك هادي غتولي موان. ها هي موان. غيتحيد هذا غتبقى هادي غندير A بار انتر سي هي سي انتر A بار. دونك سي A union B موان. هنا تاني هادي غتمشي غتولي سي موان A. دونك j'ai obtenu le résultat cherché. دونك بهادشي كنكونو كملنا هاد لي دوز اكزرسيس هادو. ونبداو غير باش نبداو ان شاء الله. مازال غادي نكملو نعطيكم تاني يعني دوطخ اكزرسيس تاني باش نشوفو هاد الدرس مزيان باش تميتريزو مزيان قبل ما ندخلو للتروازيام لوسون اللي هو لي زابليكاسيون. بون إلا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع لي كوليك ديالكم باش كلشي يستافد. وكنتمنى لكم كل التوفيق وكل نجاح في المسار الدراسي ديالكم. السلام عليكم.